Когда-нибудь я спрошу себя, кто я, откуда, и, не найдя ответа на этот вопрос, я почувствую тоскливое одиночество. Одиночество от бесконечной невозможности возвращения. Как запомнить? Как спасти то, что осталось? Как сохранить то, что ещё можно сохранить? Я пишу эти строки для того, кто будет после меня, чтобы сердце его наполнялось гордостью от мысли, что эта великая земля родила его. Гъафилдай атай къаяри инсанрин рикӀел гъуцар гъана. Къалабулух кваз Шагьдагъ галайнихъ килигна кьуьзуьбуру. Гъуцари чун имтигьанарзава, лагьана хияллу хьана къарияр. Шагьдагъдиз дегь чӀаварилай Гъуцар сув, Аллагьрин дагъ лугьуда лезгийри. Гъуц диндиз икрам ийизвай чахъ дегь чӀавара 30-далай гзаф гъуц авай. Абур фад-фад Гъуцар сува кӀватӀ жедай. Гагь-гагь цавай лацда, яни лув гудай гимида аваз чилел эвичӀдай лугьуда. Гьавиляй и чкадиз Лацан, Лацар лугьудай. Шагьдагъдал кьин кьада, адавай кьегьалвилерни викӀегьвал чирда лезгийри. Шагьдагъ рам авун Меккедиз финив сад кьада садбуру. Гьар йисуз цӀудралди инсанар дагълариз акъахда. И кар чазни несиб хьана. Самур тӀвар алай экспедициядин альпинистар Шагьдагъдиз рекье гьатна. КцӀар вацӀун чапла кьеряй тӀуз 8 сятда ара датӀана Шагьдагъ галайнихъ физва чун. Дагъдин цуькверин иервили, абурун атирди кьил элкъуьрзава чи. Кьуларин гьайбатлувили гьейранарзава чун. И вацӀ Базардуьздин, Базарюртдин ва Шагьдагъдин цӀразвай муркари арадиз гъанвайди я. Исятда чна КцӀар вацӀ лугьузвай адан тӀвар дегь чӀавара Кас вацӀ тир. Ина Ксар пел, Ксар дагъ, Ксар тул лугьудай чкаяр ава. Ибур Кавказдин Албанияда яшамиш хьайи чи кас тайифадин гелер я. Уьнуьгъ дередин бязи хуьрерин жемятри, иллаки кузунвийри КцӀар вацӀуз гилани Касар вацӀ, КцӀариз Касар лугьуда. Тарихдин чешмейри ва халкьдин мецин эсерри КцӀар тӀвар кас тайифадин тӀварцихъ галаз алакъалу тирди тестикьарзава. Халкьдин са манида лугьузва: Кас дагъдилай къарагъай гар, Кас гьуьлуьвди агакьдатӀа, чил хуьх лагьай чӀехи гъуцар чалай кӀвал хуьз алахъдатӀа. Кьакьанри руьгь кутада инсанрихъ. Такабурлу ийида абур. Чпин винел Лекьери цӀар ягъизвай гирвейри чи сейли шаир Муьзеффер Меликмамедован цӀарар рикӀера гъизва. Са береда чи цавара гъуцар авай тир, са береда чи чилера ксар алай тир. Инра гьавадиз ихтибар авайди туш. Садни аквада ваз циф атана, марф кьуна. Селлери, харари гьат кьада инсанриз. Чи бахтунай гьава хъсан тир. Анжах дагъдин ракъини цӀаю хьиз алугарзавай. Шагьдагъдин виридалайни чӀехи и чарчардин тӀвар Гургур я. Адан патав пунаяр яна, иервилериз килигун патал рекье гьатзава чун. Им стӀалрикай тӀебиатди туькӀуьрнавай перде я. Им Муркадин дагьар я. Ништа, адахъ шумуд миллиондин яшар аватӀа. КӀучӀдилай агъуз килигайла, кьилел къвезва чи. Пакаман яралай рекье гьатзава чун. Экспедициядиз регьбервал гузвай Ильгар кукӀушдал 12 гъилера акьахнава. ТӀебиатдал ашукь тир и инсандиз хайи чилин гьар кам, дере хуралай чида. Азима Илкъаран паб я. И викӀегь дишегьли кьвед лагьай гъилер я Шагьдагъдин кукӀушдал акьахиз. ОКИ клиникадин духтур Низами лагьайтӀа, Шагьдагъдал ругуд лагьай гъилер я акьахиз. Лацарин хуьряй тир Зейналан викӀегьвилел чун вири мягьтел хьанвай. Кьакьан чархарал КцӀарин майдандал хьиз къекъведай. Чна вил мичӀна ахъайдалди дагъдин пелез акъатдай ам. Чи оператор Тельман сад лагьай гъилер тир дагъдал акьахиз. Камера куьнеллаз рехъ яхъди кьилиз акъудайдан сивяй садрани галатна лагьай гаф акъатнач. Эхда гелер ку. Къене балкӀанди гелер лагьай, балкӀандал алаз акьахна Несимида. Вазан гьикьван викӀегь инсанар аватӀа хьи. Райондин чилерин вадакай кьуд пай дагълар я. Азербайжандин виридалайни кьакьан дагъдин гирвеяр тир Базардуьзуь, Шагьдагъ, ТӀурфандагъ, Базарюрт, Ярудагъ, Гирве, Несиндагъ КцӀар райондин чилера ала. И дагъларин къадан кьакьанвал 4000 метрдилай виниз я. И гирвейра муркар чӀехи сар хьтин дегь чӀаварилай муркад кьунвай аламатдин чкаяр ава. Четин рехъ тир им. Сабур, викӀегьвал тӀалабзавай ада инсандивай. РикӀе дагълариз чӀехи муьгьуьббат авачир касдивай и рекьин четинвилериз давам гуз жедач. я камерадивай, яни къелемдивай инра авай иервилер авайвал къалуриз жедач. Шагьдагъдиз илиф тавунвай инсандиз ада дуьньядилай цӀар ягъанваз хьайитӀани, са затӀни акунвач. Имни кукӀуш, хвешила вилерал накъвар акьалтзавачир. Шумуд йисар тир чун и кукӀушди вичихъ ялиз. Кьакьанри зурба руьгь кутунвай чак. Гъуцариз мукьва авур тиртӀа, тешкил авур экспедиция кьилиз акъатна. Лезги кьегьалри Шагьдагъра амукьна. Гьуьлуьн дережадилай 4448 метр кьакьанвиле кваз, им гьар касдин гьунар туш, лезги кьегьалриз баркалла. Чи чил, чи халкь патал тӀалабунар авуна чна гъуцаривай. РикӀевай вири мурадар лагьана, бахтавардиз кьулухъ элкъвезва чун. Япара гъуцарилай къвезвай ванер ава. Чил хуьх, чӀал хуьх, тӀвар хуьх, лезгияр.